ayo nigo ebikore byokuboro ko burendi byabere bikoye kiwase birengo byegoro mono ase bunge ya West Mugirango Mp County ya Nyamira okwana kinga kyatarera amate yo munchuriro yo moyo bakagoitwa asensemo ya Kebirigo imebunge ya West Mugirango nigo umuchumbo West Mugirango Steve Mogaka abaga koerera igoro yemerobere yaberiga kubeka yogo chakoene kyabuna oburendi obutingu bwabere bukubekwa ase chinsemecho hagati yaboni gate babuna nabwatemeroberyo yo kumurikira mu waziri boburendi bw'emekidure kindikiri uko aryamaganyo abo gati yabo okumwanyiwa kwabo bisa boburendi abo babere bago kwemeremo asensemeyo yechiro ya Kebirigo boigoni gabaga kuru okuborego kya serikali ya county ya Nyamira kubwatoka oburemo oburakiye gokonyase obwagakibegeta seni kyabanyanyimbo asensemeyo ya Kebirigo nenchayamo yo gotinya oburendi rere bancho mujumbe gonacha asesaule abantu baito baitirwe bale chinkendu bono tingambantuki atua irire nelinganche buno mujumbo West Mugirango igonali kero mo minister of security mheshimiwa Kithure Kindiki komuboli ngekenkieke tale toko mwakera ngambu yamono na sombe tabantabu abandi baterereta abaskali aba bakabayira go transfer bagenda kuchimandera tikabagenda kuchiyabuna na barumera al-shabab na barabugochyo igotu wancheranire onde bwensi obwate information yondo ndebu nanche tokale gotara na machambasi ayago chakole bintebi morete eriete ngora iga umuntu yashughulikirwe arusi kuga echiro yaitegendere mutwe na yatara korekana tutaroro kigungu iteta build matanga ta Yakobo muchiyo na bolirie governor achato konye obulemo obuboche nchukuru agrigacha boche interior egera twagache police station egekora Kebirigo tutagete police station talie police